Yïn lë ba jam thok Nuɛɛr, yïn lë ba jam thok Nuɛɛr. Jɛn ruai ke thok Nuɛɛr. Kënë video piɛth, yïn lë ba jam thok Nuɛɛr. Deŋ cɔɔr rɔt. Pïïrda. Aye luel pïïrda. Tuɔk ë na ke 2013. Aluel ala gɔr ŋoot, 2015. Alel man yɛn walɛ mɛn. Ke video kën. Man ë 15. Ke video man. Thilɛ ma biɛ mɛ geer. Acïn kë geer en. Kɔn diaal kɔn ë dhial kɔn cï Junub Thudan. Wo ye kɔc Junub Thudan. Thilɛ ram ë lëu ram. Acïn raan rɛɛc raan. Kuoth Nhial thilɛ ram ë lëu. Kuoth Nhial acïn raan mɛɛn. Yecu Kërtho ye la run ɣo ram ë ŋɔ̈ŋ. Deŋ duɔ̈ɔ̈r acol. Yecu Kërtho ye lueel kɔc ye mat ka kuany cök. Jïn më yiëŋ guur, lut në cï jïn raandä. Ye Yecu Kërtho lueel na cï ɛn kuany cök ku cï ye mat wën raandä, ke yïn cie raandä. Më ŋäth Kuoth Nhial lut në jïn raan Yecu Kërtho. Na ye Nhialic gam, ke yïn raan Yecu Kërtho. Më ŋäth Kuoth Nhial lut në jïn gär Junub Thudan. Na ye Nhialic gam, ke yïn mɛnh Junub Thudan. Yöŋ ba lɛ̈k kɔc ka ɣeer, kɔc tɔ̈ ɣeer, kɔc tɔ̈ ɣeer. Kɛn ɛn ɣo bï na mat ke South Sudan. Ca yï thiëëc, ca yï thiëëc, ya wëë ŋö bï a laar jï nɛy de raar të ke Australia ka ke Misir. Nɛy de laar nɛy de kɔn të raar, de jiöör ke yɛn, cieŋ ke ciɛŋ, pïïth ke liu, athilɛ ram më tëk ruacde gölë. Ye lueel kë ba lɛ̈k kɔc, kë ba lɛ̈k wek, wek kɔc tɔ̈ ɣeer, cieŋ ke dɔ̈ɔ̈r, cï man cieŋ wek kɔc ka lɛɛr, ke we ye mïth ke Junub Thudan, duɔ̈k we yic la tëëk ke kë loi röör bï naŋ ŋɛk, ku bï naŋ ŋɛk. Ku lut në kɔn ë dhial yɛn bɛ röl ë tï. Më wan ë mat ke loi kɛl, lut në më wan ë loi jau cäk kɛl, wan ë loi South Sudan, jɛn ban ë South Sudan, ban ë kë loi rial. Aye lueel wek kɔc cök ke bɛ̈n röör, ku loi ke mat piɔ̈n tök, bäk mat wek kɔc tɔ̈ këdäŋ, Misir tï, kɔc ɣer yic, ku buk mat wek kɔc tɔ̈ Uganda. Ku lok ke dhuk baai nhiäk, ka wok aa bɔ̈ ke pan Junub Thudan cak ya piɛth. Më wan ë Kuoth Nhial, më wan ë thiëëc kɛɛl ke lɔc kɛɛl kɔn diaal, lut në Kuoth Nhial bï ruacdan liŋ, bɛ South Sudan bɛ mat. Na lok Nhialic thiëëc piɔ̈n tök, ke Nhialic abï pandan Thudan abï mat yic. Jal lueel da yak lɔ̈ŋ wäär de tënë kɔc aa lɛɛr rɔt jal, yïn Deŋ Gɔl da, ba lɛ̈k kɔc yak lɔ̈ŋ wäär de lan wec ayuth nhial we ye lɔ̈ŋ amanɔm ëbɛ̈n. Ai, ca kɔc thiëëc ya wëë la pal ëdï yen jï alɛɛr an wan, ku ye jiɛɛn en la pal, ke ca wïc dun mat kën diaal. Ai, ke pal en pal kɔ, pal kɔ, më tɛk ke luaŋ en Kuoth Nhial, dɛrɛ South Sudan, dɛrɛ luɔi gua̱a̱r, dɛrɛ mat. Aye lueel kë yok lɔ̈ŋ wo ye lɔ̈ŋ mën cok mat tïn alɛɛr ayï Nhialic, mat kɔc ke Junub Thudan cï mën cïn wo mat piny alɛɛr an. Dɛ gat Junub Thudan të kɔn yï wör ë lɔ̈ɔ̈kiɛn, të gäi wïc në ɣökiɛn, lɔ në dɛ ke loc dhɔɔr yɛn, dɛ ke wä të ke mat, de lërkiɛn de ke wä lär akɔc. Wo ye lɔ̈ŋ yïn Nhialic mïth ke Thudan cï thiëëc piny nɔm gäi ɣän kɔ̈k, määt ke yiic, ku bäk dhuɔ̈k paanden can bïk la rëër ë dɔ̈ɔ̈r, ku bïk yï cɔɔl. Ee, yen apuɔth, lo ye rinku ye ŋa? Kuoth Nhial. Yï cötdu? Simon. Cɔl Simon Mayiga. Ku rinku? An ë cɔɔl Paul Deŋ Ater Deŋ. Ee, yen apuɔth. Wek ca leec.